Em llevo, em vesteixo, em rento la cara, em rento les dents, em dutxo, em pentino, m'afaito, em maquillo, esmorzo, faig esport, estudio català, vaig a treballar, treballo, cuino, preparo el dinar, faig feines de casa, frego, escombro, dino, prenc un cafè, faig la migdiada, miro el mòbil, miro la tele, escolto la ràdio, escolto música, breno, sopo, em poso cremes, llegeixo, reso, me'n vaig a dormir, dormo. Bona nit.